aquí en Buenos Aires y no es la primera vez, sino la segunda vez que he venido para compartir, aprender y sobre todo fomentar amistad. Hoy nuevamente hemos recibido al excelentísimo embajador de Israel, Oren Bar-El, en una segunda visita a este cantón como parte del apoyo y del fortalecimiento de las relaciones bilaterales entre la Embajada de Israel y el Cantón de Buenos Aires. Hemos inaugurado calle Jerusalén, capital de Israel, igual como bosque, en nombre de Jerusalén, nuestra capital. Y para finalizar mi visita, hemos dado una ayuda humanitaria a los ciudadanos. Siempre es un placer estar aquí, el recibimiento que nos dan, el trabajo que siempre logramos hacer con las comunidades. Ya son varios años de estar trabajando la ayuda humanitaria por medio de proyectos de impacto social en alianza con la Embajada de Israel y con la Municipalidad de Buenos Aires. La Embajada de Israel se ha hecho presente en momentos en el cual hemos tenido que atender situaciones especiales. Cuando estuvo la tormenta Ney, se hizo presente a través de la ayuda humanitaria, a través de la máquina que produce agua para darle agua a las comunidades que se habían quedado sin el líquido. Y además de eso, hoy vuelve y regresa para poder concretar con acciones esta relación que hemos venido emprendiendo en los últimos años. Todo esto forma parte muy importante del trabajo de la Embajada de intentar acercarse a los ciudadanos, incluso ellos que son más lejanos, incluso ellos que no viven en la capital, incluso ellos que no cada día estamos en contacto con ellos. Entonces, la visita en Buenos Aires representa para mí un paso muy importante en esta cercanía entre la Embajada de Israel y una comunidad que es lejana geográficamente, pero muy cercano al corazón.